Ronghang MAC constituency kaparlopon Jok Anso arong arat tovar melang kave ajok havar arat pen ning kangsamse chepaklangpon. Phuloni along MMPPNA scam MLA Bidya Sing Engleng ahin pen kangpupon. Non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong arlo Ronghang MAC constituency angkang Chengbiri polling station angkang Jok Anso arong along hadak kedo arong arat penang an akesung chetheklongsi pini rong asar pen kedanglok riso ejang kebi kethe chingrum pen KAAC akethe keding atum aphan aphong aphong election ahut setame bang arong arat aphan kachongthoi ajok ning kangsamse chepaklangpon rinti. Lapen aphrang Congress arat chari asongja atum kedo ahut setame bangso arong along non puan ta thangnat kerappon avelang pusi hadak kedo arong arat pen ning kangsamse chepipon. Lapen kedam jo padam jo parni kedam kevangji aphan anta rong arat thurpak pensi kacheklempon. Lasi non krengdang ahut anke gari motor cheleng un. Bonsetame barekha arve kejang apor ahut ke kanglit kangther pen gari kachelengji aphan sungpik khangjanglang. Lapen non kedobom Ronghang MAC Longbison Bey setame election apor ahut vanglo, rat aphan penang an chak tekanglo. Bonsetame MAC kilik haidet pen bangso arong along nangdong un-elang pusi havar arat pen ningjeponthu. Lapen matha dam-e bangso arong along ke ningkan pho aphrang MP kilik setame Horen Sing Bey si chepatedun pen chepahaidunlo. Non lapen non MP kilik setame nangkele thupo. Bonsetame bangso arong arat ke MP Horen Sing Bey aphan ke arje amatsi chininelang. Lasi bangso arong along setame penang an kebi kethe saru sarhang heme jangre pen kedanglok penang an kesung nangdolo. Lasi non kedobom Ronghang arat aphan kachinghon kethenei abangphu local MAC Longbison Bey aphan nangponvek tha pusi kachiningri padoponthu. Lapen bangso arong along kejun alang pen kedanglok kasiksak thepik khangjanglo. Lapen kedam kevang avarsai setame keso ke-un-e lahaihui setame kesung thepik khangjanglo. Lasi lahaihui nangkelangji aphan ke KAAC mate Team Karbi Anglong arideng si dolo pusi ningje rinti. Itum arong la center along tame pine political nangkejapon ko ma abangphu si nangjapon ne? Dak ke politic along nangjapon, political along nangjapon. Ha ASDC ahut pen ta la itum arong ning chethe na la Sinoding hi lo. Sinoding hi. La ha ASDC ahut pen ta lo. Lasi nanglik ponbomlo, lasi alam si kojunbomlo. Nangte non abang ke? Non BJP ahut ta alangli, so, BJP si klem ponbomlo, ta kroin bomlo. Nangte la pine la, labang ini local committee system lo ma mate? Aphrang abang alangli block along ta member along lo. Akethe ta along lo, Sinoding hi abang ke. Setame pini anta nelitum aphan alangliphan sorsa alam li. Thangta ave. Thangta ave. Nanglang pon ave, thangta ave. Lapen hala hemso ta aphrang nelitum along geotag rok elo. Kekim atum ta nang dak helo mai kimi pon nang pu elo. Amat non abang ke nelitum abang ke a polling, a Chengbiri polling lo seta non abang ke Paroli center, Jok Anso center ke ihum bak ta ave tang ho. Bak ta. Longde tang ho. Ta ha, aphrang mo alanglitum kethan ahut a, oh, la sorkar ahut anchot na, la ihum anta. Congress la ai. Ihum anta. Anta la ihum. Tang pura pilo. Ihum li, ihum ni. Ihum ni lo, lapen ke ihum abang hadang nelitum ahem pilo he. Sondro Teron pu ahem. La hem. Kro ahem lo he, Sondro Kro ahem, la ihum, lapen ke pu. Tang pura pi ahem ihum. Lapen ha lapu, nelitum apar arong he, lapu Teron arong he. Itum abang ke la polling abang konatsi puri lo ne? Polling a Chengbiri lo. Chengbiri lo de. Ante ni nanglitum si ke laso arlo atum ke si chinilo mane keso ke-un-e pen abang ke nanglitum kopi pensi becheng bethi hu? Halo non apor ali pulo ke, halaso ahem kelong non apor ali pulo ke. Ong de la. BJP sorkar. Ante ni nanglitum la keso ke-un-e abang kopi pensi cheponpon la barikha homoi becheng bethi homoi abang ke? Nelitum ke keso un-e chepon ante nelitum ke la methang khoros do ante gari chehangpo so dak chibu charbak ta cheponpo la anchot na lo. Anchot na lo de. Becheng ahut pulote laso dak chebapon pu ta melang chingbar pen an cheponpo. Jongsi ikhi jongsi avedet pulote pu dak hem pu chelang phrong anchot na lo. Te nanglitum so-arlo ahin pen mohila ahin pen tame pini la non kedobom Karbi Anglong, a-Team Karbi Anglong atum aphan pini kachiningri ason do ma, mate la non kedobom MAC Longbison Bey aphan pini kachiningri dunji ason do ma? Kachiningri dunji ante nelitum so-arlo ahin ta la. Nangrap chet asonte, bajar le he jo. Pini so-arlo atum aphan ta, ne kesung ri pen ke Orunodoi ta, adhok hok atum ta longlelang, thema bahin ra lang mati pu he. Si lahai atum aphan ta langpon asonte, ne pari bajar le he. Ante ne la MAC haidet pen pini rong nangkelang ason mate rong ini nangkejui ason dolo ma rong? Ehe. Thangta. Thangta, ave. Thenglepin lang nelitum ke ason ke lang. Tabra ta mo bang jak lang er chini. Don ko-an aphai do ini nanglitum arong? Adon aphai bang neli ta men chipu-et thedetlo. Bang, geotag bang ajat et pen le pi pusi a-list kavedet abang ma pu abang ke alangtum nelitum prapjin pen laso abang nangklempi thek asonte neli Longbison si bi banta suri suri akardom pajiri pusi neli ahin pen choroji. Lapen alangliphan laso akam si klem thek nangklempilo hemso nangtum ta list dolo nangtum ta longpo jongsi nelitum aphan nangklempi theklo pute nelitum ke BJP along achetrek chetrek re. La BJP ang rong isi tame la bang BJP alongsi angkling isi do. Angkling si doji. Sitame la non ason nangchongthuibom. Hemso ta geotag ban eta vang eta kekim adim dak helo pu photo nang eta vangvedet ma alangtum nanglangdun krang. Non kechek ave mate nanghumri re pute nelitum ta do khedak ko. Sita barang kok. Kereng si do nangkok ye pirthe ke di. Lan chon na le. Mama abar. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Tovar ta isi kenangsot nailo, tovar jongsi ave pute kedam kevang kesung karsiksak do. Sonsi patumi niphai throksi porphai kep ra chitim along Phuloni ahithi adung, Phuloni ahithi pen Kunar Killing arong an 1.5 kilometer atovar mate Mukhya Mantri Pakipat Nirman Achani a-scheme MLA Bidya Sing Engleng ahin pen ingpuponlo. Bangso kangpu along aluhi aman pen kachetongdun EM Kangbura Killing, Phuloni Town Committee Chairman Moja Sing Ronghang lapen penang an atum chetongdun. 4 কোটি প্ৰায়, মানে কি কয়, ইষ্টিমেটটো। আৰু কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম হৈছে কুলদীপ বৰা। বৰা, আমাৰ লোকেল কণ্ট্ৰেক্টৰ। আৰু আমাৰ কামটো দিয়া হৈছে আমাৰ chief engineer PWDৰ পৰা দিয়া হৈছে আৰু ভাল কণ্ট্ৰেক্টৰ বুলি কৈছে। আৰু ইয়াত অতি কম সময়ৰ ভিতৰতে, দুমাহমান ভিতৰতে কমপ্লিট কৰিব পাৰে বুলি কৈছে। হয়নে, এই কণ্ট্ৰেক্টৰ? কণ্ট্ৰেক্টৰ। হয়নে? 2 মাহ ভিতৰতে কমপ্লিট কৰি দিম বুলি কৈছে। গতিকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই প্ৰত্যেক সমষ্টিটো এই মানে কি কয়, 20 কিলোমিটাৰ, 25 কিলোমিটাৰ এনেকুৱা মানে কি কয়, LA wise হিচাপে দিয়া হৈছে, যাৰ নাম নেকি মুখ্যমন্ত্ৰী পকী পথ। কাৰণ আমাৰ ডিফু LAটো আজি ইয়াতো হৈছে আৰু হৈ সেইদিনাখন আমাৰ মানে কি কয়, পইচা, ধেন্তা ইংতি টু কুংৰিপি এইটো ৰাস্তা হৈছে আৰু কেইটামান ৰাস্তা আৰু ইয়াত আছে, ইয়াতো ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিব লাগিব। কাৰণ আমাৰ ইয়াত কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাকক কাম মনে মনে দিলে নহ'ব, ৰাইজক জনাব লাগিব। ৰাইজক জনাব লাগিব যে ইয়াত ৰাইজক জনোৱা মানে আপোনালোকেও চাব পাৰিব। পাছত যেন বিধায়কসকলক, আমাৰ local MDC, EM, আমাৰ কিলিং ডাঙৰীয়াক বা ৰাইজক, চেয়াৰমেন, আমাৰ টাউন কমিটি, তেওঁলোকক ব্লেম দিলে নহ'ব। ৰাইজেও মানে কি কয়, নিজেও চোৱা চিতা কৰিব লাগে আৰু সেই হিচাপে সজাগতা ৰাখিব লাগিব। সেইকাৰণে আজি উপস্থিত আমাৰ লোকেল MDC তথা EM Kangbura Killing ডাঙৰীয়া উপস্থিতিত আৰু আমাৰ ডিফু, মানে কি কয়, ফুলনি town committee chairman Ronghang ডাঙৰীয়া আৰু বকলীয়া টাউন কমিটি আমাৰ তেৰণ ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিশ্যনাৰসকলে আছে উপস্থিত। এই উপস্থিতিতে আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিম। কথাটো আজি ইমানেই। ধন্যবাদ। Phuloni pen nangkelo birta Dhruba Bey, News Desk Report, Pei News.